Impatungpal ti Nueva Vizcaya Police Provincial Office ti panakadadael dagiti illegal a sigarilyo na kumpiska manipod iti duwa nga individual kalpasan ang natakwatan ti korte nga illegal ti panakaisarekda iti Pilipinas. Daduma detalye iti report ni Dayan Monica Tukay. Pinuuran dagiti kamang ti Nueva Vizcaya 2nd Provincial Mobile Force Company iti Santa Maria Dupax del Sur ti 15 akahon ang naglaon iti 780 arims ti imported a sigarilyo ang nakumpiskar gapo iti saan na panagbayad iti buwis idi laeng Enero. May tunos daytoy iti pamilin ti korte kalpasan ang marisolba ti kaso kontra kadagiti duwa nga individual. Anay pilaan iti kaso gapo iti panagbiyahe da kadagiti nadakamat a sigarilyo nga awanan iti umno a dokumento. Bali po yung basis ng ating destruction nitong mga confiscated cigarettes natin is nag-emanate dun sa order ng Branch 37 anong conduct destruction nito. May palagip nga idi Enero, nakamagdagiti duwang individual ijay Dupax del Sur. No sa dinno na kumpiskar kadakwada ti agrup talugasot aribo agatad ti imported a sigarilyo. Nasentensya ang dagitoy iti sangagasot nga aldaw apa na kay balot. Ken multa asag 2,000 tunggal maysa, gapoy iti panaglabsing da iti Section 263 ti National Revenue Code of 1997. Sigun iti BIR Nueva Vizcaya, naska na mabayadan ti buwis dagiti imported abanag adumalan iti Bureau of Customs. Awan tinakita ang marka kadagiti na kumpiskar a sigarilyo amang ipasimudaag anabayadan ti buwis dagitoy. Dapat po nababayaran po yung excise tax niya. Sa payment naman po ng excise tax, kapag locally produced po, dapat po at source po nababayaran yung excise tax niya. So dapat bago po lumabas po sa planta, mabayaran na po. And kapag imported naman po, bago po maano sa customs man, pwede naman siyang bayaran through EFTS. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro at Pilipinas.